Pass auf, de Rayman kenn ich. Do hammer schun mol e Sperrgebiet. Do gibt's e Pizza. Ein Techniker, schätze ich. Ich glaube, die wollen was von den Computern. So ein lahmer Auftrag. De Nathan, de Schnüffelfarbe. Weiß, denke ich nicht. Was für eine Müllkippe. Hier war doch seit Monaten niemand. Ja, Mann. Der wollt ebbes haben. Die Pizzeria, also die hat schun zu schön. Seid auf der Hut. Alle Fixer töten. Ja, die sin noch. Augen offen halten. Die Fixer. Ja, wo sin se denn? De Arnold, do is er. Ja, do, de Bengel. Nicht müde werden, Leute. Pass auf, do hammer e Lagerhalle. Das ist noch nicht vorbei. Bleibt in Bewegung. Pass auf. Wir stürmen. Hammer gleich. Geht das? Hat em s Hirn schun an die Wand droschen. Wie schaut's denn aus, sin die alle do drin? Weiter Ausschau. Was ist denn hier los? Aha, do unten steigt die Party. Ja, der Depp fühlt sich angesprochen. Ist das? Das kommt mir komisch vor. Komisch? Die sin vergangen. Spaß kenn ich keinen. Haltet weiter Ausschau. Pass auf, do hammer e Gasbuddel. Do sollt ich mich am besten net daneben stellen. Bleibt wachsam. So, den hammer verschwinden lassen und er do, er entdeckt en gleich. Wie schaut's denn aus? War's das? Ich schätz mal, es gibt gleich Nachschlag, oder? Meistens. Ja, und wie schaut's denn aus? Nimmer hacken? Do hätt mer den Granatenwerfer, schön. Schun, oder? Pass auf, jetzt hab ich einen Granatenwerfer. Und das umsonst. Geil. Für die Zeit. Ich mein, ich hätt mir eh nie leisten können. Bei meinem Gehalt. Freunde, wo seid ihr? Bleibt wachsam. Wo is der? Keine Geburtsurkunde. Ein Klon. Was mit dem Klon? Scheiße. Jemand ist an uns dran. Machen wir lieber schnell. Wonach suche ich? Verbinde mich mit dem Computer. Ich starte dann die Suche aus dem Bunker. Verbinden, ach so. Die Hacknummer. Hat vergessen. Pass auf, Granaten hammer, gell? Könnte sein, dass es gleich hässlich wird. Schon, oder? Wobei, den großen Ballermann hab ich. Benutzen. Also, das is eh schon. Wow. Sehr oldschool. Kein Wunder, dass die Cops den Club nicht klein kriegen. Clara. Er ist online. Verteidigen Sie das Gebiet. Oh Gott. Granate gefällig? Schon, oder? Rennt durch. Okay, den Rechner brauch ich noch. Clara? Es funktioniert. Detroit. Pensacola. Montreal, New York. So, guck mal. So, er rennt da um und spazieren. In Deckung. Scheiße, bin ich tot? Noch nicht, oder? Hab ich grad ein bissel hingehaut. Bitte sag mir, dass wir sind. Ist noch dabei. Feind von hinten? Nicht, oder? Grad alle von vorn. Wo? So, wieder mal alle fix töten, gell? Das Gesindel. Hat der drum schön. So, zernagelt und zugenäht. Jeder 100. Alles klar. Reiß dich zusammen. So, guck mal. Den fröhlichen Abflug gemacht. So, sag mal, Karl-Heinz, wie schaut denn aus? Oh. Der wollt meine Granate leihen. Das ist das Hirn. Wo ist er denn? Beeil dich. Ich beeile mich. Los! Fertig. Pawnee. Pawnee. Wer ist Horny? Ach so, Pawnee. Ich lösche die Festplatte besser. Keiner sonst darf Kenny aufspüren. Löschen Sie die Festplatte, ja, das ist auch noch. Sag mal. Wer bin ich da? Wieder auf Money. Hey, Dollar. Her damit. Wenn grad 17 sind. Eine arme Sau wie ich kann alles brauchen. Pass auf, wir formatieren. Scheiße, er haut ab. Er hat Infos zu Kenny. Ich kann nicht riskieren, dass er entkommt. Pass auf, er haut ab mit dem Feuerwehrauto. Ich weiß. Vorbei. Kenny. Sie dürfen ihn nicht. Ich weiß, schon dabei. Ich knips sie aus. Beeilung. Baby, keine Panik, wir knipsen. Hoppala. Jetzt sollt ma vielleicht links abbiegen, ha? Wär vernünftig. Ja gut, mit dem Feuerwehrauto kommt er nicht weit. Die schnellste Kiste is nicht. Achtung, es gibt eine Hochgeschwindigkeitsverfolgung im laufenden Verkehr. Ein LKW ist involviert. Wir brauchen Eine Hochgeschwindigkeitsverfolgung. Dort bin ich. Leitstelle, wir haben Treffer beim CTOS-Scan. Flüchtiger gefunden. So, das Gute is, da haben wir die Polizisten auch am Hals. Praktischerweise. Ja, gehen wir. Ich nehm mich auf die Hörner, pass auf! Ja, Mann, was tun jetzt? Ich glaub, Rammen is nicht drin. Hey, darf ich den Mistkerl platt machen? Eine weitere Einheit vor Ort, over. Nein, fahren Sie rechts ran. Versuch ich zu drehen. Fuck, ein Treffer! Scheiße, ich seh nix. Scheiße, schickt mehr Leute! Ja, gut. Ich klopf mal an. Ja, es hagelt Blei. Natürlich nur auf mich. Da is er. Okay, Mann, den hab ich geplättet. Aber da hab ich die Cops am Hals. Und bekanntermaßen sind die lästig. Schnapp ich mir. Anhalten! Mehr als lästig. Ja, du lieber Gott. Die Mann geht nach hinten los. Vorsicht, wir heben ab. Anhalten, das ist ein Befehl! Oh Gott, sind die lästig. Kerl, schalte ich aus! Geben Sie auf! Anhalten! So, der ist jetzt hier reingerannt. Der blockiert mich. Hier ist gerade was in die Luft geflogen. Ich versuche ihn zu kriegen. Fahren Sie sofort rechts ran. Rechts ran? Darf links auch sein. Verstanden. Eine Hochleistungspatrouille ist auf dem Weg zum Verdächtigen. So, das waren die Poller. Ich glaub, die haben was gebracht. Sehr fix. Diese Sonntagsfahrer. Keine Spur vom Verdächtigen. Wir schauen noch mal. Aha. Er ist im Tunnel. Da komm ich nicht davon. Wo versteckt er sich? Hat ihn jemand gesehen? Alter, wir haben's. Versucht, er ist entkommen. Sofort ein Täterprofil in Umlauf. Geht schon fast ordentlich scheitern. Kenny gehört mir. Aber Paulie. Muss es ausgerechnet Paulie sein? Zu viele schlechte Erinnerungen. Mein Gott, schau dir die Kiste an. Total zu Klump gefahren. So, da hinten is kenni Signal, gell? Ich glaub, fertig sin mer noch nicht. Aber wir wechseln das Fahrzeug. Ich hab, was ich brauche. Wir sind soweit. Du gehst also wirklich zu Ray Kenny? Unglaublich, dass wir ihn gefunden haben. Haben wir leider nicht. Sind aber nah dran. Vielleicht hilft er uns ja auch gar nicht. Wenn er diese Daten entschlüsselt, gibt er seine Tarnung auf. Der Typ war ein Whistleblower. Sagtest du nicht, es gäbe Material über Blume? Es gibt Material zu allem und jedem. Ich glaube, ein radikaler Blume-Gegner kann da nicht widerstehen. Wenn du Ray findest, was kannst du ihm anbieten? Wir wissen, was passiert, wenn wir graben. Wenn er uns bei der Entschlüsselung hilft, ist er enttarnt. Ich finde, was es gibt. Ein Grund für sein Abtauchen. Ja. Er legte sich mit Blume an, hat alles veröffentlicht. Damit kann ich arbeiten. Willst du ihm etwa drohen? Nein. Whistleblower wollen Gerechtigkeit. Vielleicht wartet er nur auf eine Gelegenheit und ich kann ihm eine bieten. Ich dät mal sagen, wir machen gleich weiter mit den Missionen. Sonst kommen wir grad nicht vorwärts. Du bist halt nicht mit einem Fahrzeug. Hallo, Partner. Ich hab grad mit Nicky geredet. Freches Mädchen. Fass sie an und ich brech dir das Genick. Ihr seid wirklich Geschwister. Sie ist auch so ein Hitzkopf wie du. Warum rufst du an? Sie hat gefragt, ob du sie abholen kommst. Und ich sagte, ich frage nach. Ich hab jemanden, der die Daten entschlüsseln kann. Ich bin ganz Ohr. Er heißt Raymond Kenny, ehemaliger ctOS-Entwickler. Er ist in Pawnee. Ich fahre gerade hin. Na, das sind Neuigkeiten. Aber ich muss leider mein Veto einlegen. Welches Veto? Es ist seine Verschlüsselung. Aber Raymond Kenny ist auch ein Whistleblower. Er wird die schönen Daten nehmen und an die gottverdammte Presse weiterleiten. Und was sind Geheimnisse, die in den Nachrichten erscheinen? Wertlos. Ich warne dich. Finde einen anderen Weg. Es gibt keinen anderen. Ich soll das erledigen, also halt dich raus. Lass mich machen. Frag danach und du wirst es. Damien klang besorgt. Er will an das Erpressermaterial. Was spielt er für ein Spiel? Wie lautet sein Plan? Okay, das darf mich nicht ablenken. Kenny ist die Antwort. Er wird mir bei der Entschlüsselung helfen. Und ich bringe Nicky in Sicherheit. Ich dät mal sagen, wir müssen den Damien mal den Arsch aufreißen. Wurde zur Geschworenen ernannt. Ja, bitte, auf meine Kisten, da steht's. Hey, du hier. Möchten Sie einen? Es gibt einen Räumungswagen. Ja, du hast. Mein Ziel.